Yo guys, jumpa lagi di Rastois di channel mencari Ikan. Nah, lihat nih guys, Kakak punya serokan baru nih, cantik banget kan? Yo, ayo kita cari ikan lagi bersama Rastois guys. Mumpung ada serokan baru nih, wah lihat nih guys, di sini ada kolam-kolam. Wah, dan ini apa guys? kolam-kolamnya nggak ada ikan, tapi ya ada sesuatu yang mencurigakan di dalam kolamnya nih. Wah, ada botol-botol nih guys. Jangan-jangan ini botol-botol ajaib guys. Coba kita periksa guys ya. Wah, itu guys, di dalam ada ikan kecil nih guys. Wadidaw warnanya Warnanya orangnya guys Coba kita tangkap-tangkap guys ya Wadidaw ikannya kecil-kecil banget nih Oh my god guys Ternyata ini ikan pelatih guys Mantap men Kita dapat ikan pelatih nih guys Dan lihat nih guys Ini ada juga yang mencurigakan nih guys Siapa tahu di dalam ada ikannya juga Coba kita keluarin airnya guys ya Wadidaw Ada dua ikan di dalam Di dalam lubang-lubangnya guys Wah guys Ternyata ikan molly balon guys Wadidaw dia sepasang guys Wadidaw bisa kita kembang biarkan nih Mantap men mencoba dan coba kita periksa lagi yang ini guys nah lihat nih guys ada botol-botol juga nih siapa tahu botol-botol ajaib lagi atau botol-botol berhadiah guys wadidaw tapi nggak ada ikan yang keluar guys wadidaw kita kena prank nih guys wadidaw mungkin ini kosong wadidaw tapi sepertinya di dalam ada sesuatu guys Wadidaw, wadidaw. Kok dia nggak mau keluar? Ya, wadidaw. Lihat, Dia rupanya mau keluar juga nih. Oh my God, guys. Ternyata ikan lemon. Wadidaw, ternyata ada ikan lemon juga di dalam botol-botol, guys. Biarkan botol-botolnya dan lubang-lubang misterius ini kita masukin kembali ke dalam kolamnya, guys. Siapa tahu ada yang menghuninya lagi atau yang mengisinya, guys. Dan coba kita lanjut cari-carikan lagi, guys, ya. Siapa tahu ada kolam-kolam lagi di sekitar sini guys. Wah lihat nih guys. Wah guys, sepertinya di sini ada sarang ikan guys. Dengar tuh guys. Ada sekeluar keluarga ikan di dalam kolamnya. Coba kita serok-serok guys. Pakai serukan baru ini. Wah lihat nih guys. Kita dapat ikan apa nih? Gemoy-gemoy banget guys. Wah guys, sepertinya itu ikan mas koki guys. perutnya kembung-kembung banget lihat nih guys kita masukin ke dalam wadah guys ya dan lihat nih guys ada juga yang berwarna putih orhannya. mungkin ini bapaknya guys mantap nih kita masukin ke dalam wadah guys. dan lihat nih guys mungkin yang satu ini anaknya guys wah lihat nih guys anaknya nggak kalah cantik nih ekornya hitam hitam guys mantul mantul dan coba kita cari cari ikan lagi guys ya siapa tahu ada wah itu man guys wah guys kasihan banget nih sepertinya di sini ada kolam kolam yang surut guys dan ada ikan ikan yang minta tolong nih wah dido, untung kita cepat menemukannya guys wah dan sepertinya ini kan komet guys Lalu kita harus masukin ke dalam wadah guys Nah ada guys dia masih hidup guys Dan sepertinya ada juga yang berwarna putih ini Wah yang putih ini adalah ikan koi slayer guys Waduh warnanya putih bersih Tapi kotor-kotor nih karena kena lumpur Kita masukin ke dalam wadah guys Dan lihat nih guys ada juga yang satu yang hitam-hitam nih Wah sepertinya yang hitam-hitam ini Ikan komet juga guys kasihan banget nih ya, ikan-ikannya Ikan-ikannya terperangkap di di kolam-kolam yang surut guys wadah ini apaan guys Wadidaw ada yang pink kuping guys coba kita pencet-pencet wah itu guys ada yang keluar nih guys Wah lihat tuh guys bibirnya kuning-kuning guys wadidaw dan lihat tuh guys warnanya biru kayak Krishna waduh dia masuk lagi tuh guys coba kita pencet lagi wah lihat tuh guys dia langsung keluar lagi guys dan sepertinya ini kepala bebek guys mungkin ini anak bebek ya Wah wadidaw dan coba kita lanjut cari-cari lagi guys siapa tahu ada kolam-kolam lagi yang berisi ikan hias guys nah lihat nih guys di sini ada kolam-kolam tapi tapi banyak rumput-rumputnya guys coba kita periksa guys wah ada jalan-jalan juga nih guys Jangan-jangan ada ikan yang terperangkap di jaring ini. Wah, tuh guys. Ada sesuatu yang bersembunyi di balik jaring-jaringnya, guys. Wah, wah, nih guys. Ikannya panjang-panjang, guys. Wah, ini kenapa, guys, ya? Oh my God, guys. Ternyata di dalam jaring-jaringnya ada ikan yang bersembunyi. Dan ini sepertinya ikan patin, guys. Oh my God, ikan patinnya cantik banget juga, nih, guys. Tapi ini bukan jenis ikan hias, guys. Tapi ikan yang bisa dikonsumsi, guys. Dan coba kita periksa kolam-kolam yang dikelilingi jaring-jaring ini. Wow Oh my god guys. Ternyata di dalam kolamnya banyak ikan yang berwarna-warni cantik banget guys. Itu ikan hias apa guys ya? Coba kita serok-serok guys. Nah, lihat nih guys, ada yang berwarna hijau cantik banget nih. Oh my god guys, ini adalah ikan glowfish 3 yang berwarna hijau. Mantap mendownload nih guys. Ada yang cantik banget nih warnanya multicolor guys. Warna-warni. Oh my god guys, kita dapat ikan cupa multicolor guys. Warnanya is beautiful banget guys. Nice nice kita masuk ke dalam wadah guys dan lihat nih guys Masih ada yang berwarna cerah mengkilau guys Wadidaw dominial abangku Coba kita serok-serok juga guys ya Wadidaw lihat nih guys Kakak berhasil dapat ikannya nih Dan ternyata ini ikan glowfish juga guys Ikan glowfish tiger yang berwarna pink Wadidaw ini pink atau merah sih Tapi yang pastinya dia cantik banget guys Dan coba kita periksa-periksa kolamnya lagi guys Wah lihat tuh guys Sepertinya di sini ada juga yang bersembunyi guys Coba kita serok-serok juga guys ya Wadidaw lihat tuh guys Ikannya malah bersembunyi-bersembunyi Wah mencari tapi kakak bisa mendapatkan ikan guys wah dan coba perhatikan tuh guys sepertinya itu ikan cupang serit guys wah perhatikan ekornya guys ekornya jarang-jarang banget tuh guys kayak pakai sisir ini biasanya disebut ikan sisir atau ikan cupang ikan cupang serit mantap men kita dapat banyak ikan yang cantik-cantik kali ini guys dan coba kita lanjut-lanjut lagi guys ya Siapa tahu ada ikan-ikan yang lebih cantik lagi yang kita temukan kali ini, guys. Wah ini apa, guys? Oh my god, guys! Di sini ada telur-telur, guys. Wah di dan telur-telurnya besar banget. Warnanya kuning, guys. Wah dan dia berada di dalam kolam yang surut, guys. Coba kita periksa, guys. Siapa tahu ini peninggalan ikan. <laughs> Satu dua tiga. Oh my god, guys! Ternyata di dalam telur-telurnya ada banyak ikan, nih guys. Wah itu, guys ada ikan apa aja tuh di dalam telurnya coba kita tangkap tangkap guys ya nah, lihat nih guys ada ada yang licin licin banget nih wah dido, dan lihat nih guys yang satu ini sepertinya ikan betok guys tapi bukan guys ini sepertinya ikan Venus guys wah dido, warnanya cantik banget kayak ikan mas kita masukin ke dalam wadah ya mas dan lihat nih guys ada yang panjang panjang bentuknya unik banget guys dan sepertinya ini kan sapu sapu guys wah di ikan sapu sapu nanti kita masukin ke dalam akuarium guys soalnya dia pintar bersihin kaca dan lihat nih guys ada yang belang-belang nih Dan dia berkumis guys Wadidaw Tuh guys kumisnya Jangan sampai beracun Coba kita tangkap guys Ya ini ikan apa Wadidaw Ikannya besit-besit banget guys Dan badannya Wadidaw, lihat tuh, guys. Dia mau bersembunyi di balik telur-telur. Kita <tuk> harus tangkap ikannya, guys. Oh, my God, guys. Ternyata ada ikan lele albino, guys. Wadidaw, tapi kita pisahkan aja, guys. Kita mending tembang di dalam kolam ini, guys. Soalnya ikan lele ganas-ganas, guys. Dia biasa makan ikan hias. Jadi kita pisahkan, guys. Mending kita cari ikan-ikan lagi. Wah, ini lagi yang berwarna, berwarna hijau, guys? Oh, my God, guys. Lihat nih, guys. Ada telur raksasa lagi yang berwarna hijau, guys. Wadidaw, lihat nih, guys. Telur-telurnya berwarna үй өзі өзі dia sepertinya gerak-gerak sendiri guys jangan-jangan di dalam ada penghuninya ada jinnya guys coba kita pecahkan guys ya daripada kita penasaran namun sebelum itu teman-teman yang belum subscribe subscribe dulu dan jangan lupa untuk like share dan subscribe ada wadah di daw dan coba kita pecahkan satu dua tiga oh my god guys di dalam rupanya ada kura-kura guys wadidaw kura-kuranya langsung senang banget tuh dia langsung hidup di alam bebas tuh. wadidaw coba, coba kita kenalan dulu wadidaw kamu cari siapa kamu cari kakek kura-kura ya Wadidaw buat nih guys Kura-kuranya sepertinya ini Cucu kaki kura-kura guys tidak mending kita lepasin guys ya Nanti dia berubah jadi kura-kuran ya. Mending kita bawa pulang ikan-ikan yang Yang ini guys Soalnya ikan-ikannya pada cantik-cantik banget tuh guys Dan kedatangnya sudah pada lapar Nanti kakak beri makan Biar ikan-ikannya pada senang guys Jadi kakak mau pulang dulu Sampai jumpa di video selanjutnya Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe Bye-bye guys